Fragment 5e. Page de roman. Oh, crois toujours en moi, que jamais, dans ta route, le sphinx pernicieux qu'on appelle le doute ne rampe à ton côté. Crois toujours qu'adoré en son delta de flammes, ton âme gardera le sceptre de mon âme, toute une éternité. Crois toujours que mon cœur, mystérieux émule, du vers passionné que ton cœur, dans Tibule, a trouvé si charmant, se plaît à répéter, jamais nulle autre femme ne recevra de moi, sur une couche infâme, des étreintes d'amant. C'est qu'il faudrait, vois-tu, de bien grands sortilèges pour m'allumer au sein des ardeurs sacrilèges, car je sais allier à la sombre raison de notre âge sceptique la foi primordiale et la candeur pudique du siècle chevalier. Mais si l'unique vœu de ma pensée occulte est de t'avoir toujours pour mon astre et mon culte, si ma volonté ploie esclave sous l'aimant, dont le ciel a doué ton œil de diamant, moi, je veux à mon tour me sentir le seul maître de tout ce qui palpite et pense dans ton être. Je veux que ton esprit, vierge de tout lien, en dehors du devoir plane ainsi que le mien. Je veux, rêvant pour nous félicité complète, que mon cœur soit toujours la seule cassolette, le seul brasier d'amour où, sans remords aucun, ton âme orientale épanche ses parfums. Vrai Dieu, pourquoi faut-il que, fasciné encore par un monde hypocrite et vain qui se décore, d'un habit de morale au servile galon, tu proclames, devant la tourbe des salons, comme principe d'ordre et vertu généreuse, d'absurdes préjugés dont les faces lépreuses ne m'inspirent jamais qu'un hoquet de dégoût, et que toi-même au fond tu es par-dessus tout. Si tu pouvais alors, dans ma tête insensée, voir tous les vils démons qui hantent ma pensée, si ton amour savait combien alors en moi d'amers ressentiments bourdonnent contre toi. Je t'afflige, est-ce pas, mon ange aimé? Pardonne. Va, si ma sombre ardeur au dépit s'abandonne, si j'ose amèrement te cadencer en vers d'impérieuses plaintes, c'est que j'ai dans le cœur assez de choses saintes, assez d'enchantements, pour te faire oublier le déplaisir funeste dont j'ai tourni ton âme, azur chaste et céleste. C'est qu'au mon idéal, j'ai pour toi des palais, fils de ma fantaisie, des jardins exhalant mystère et poésie, sous un ciel auréal. C'est qu'à la fois je tiens du démon et de l'ange, c'est que, par un caprice intraduisible, étrange, que tu concevras, toi, mais qui susciterait des sots la pitié grave, je vais être à la fois ton maître et ton esclave, ton vassal et ton roi. Ce soir, pour être heureux, nous aurons donc une heure. Comme par avance, et j'en ris, j'en pleure. Belle fée, n'est-ce pas,
dissipera le doute qui me froisse, qu'elle endormirait mon orageuse angoisse au berceau de tes bras. J'ai de rêves d'amour, l'âme tout enlacée. C'est comme un fleuve d'or où ma chaste pensée se plaît à s'engordir. C'est une plénitude et de joie et d'extase. Un fardeau de bonheur qui m'oppresse, m'écrase, jusqu'à m'anéantir. Pied d'espagnol, œil noir, gorge d'italienne, vénusté de houris, langueur éolienne, organe célestin, trésor secret, foyer de magnétique flamme. À vous mes sens, à vous mon corps, à vous mon âme, à vous tout mon destin.